A hinka un bòshi sèn den un himno ku no a kambia, no a kambia kaminda ku nos ta chikitu ku nos defekto, anto kisas ta dor ku nos tin defekto, anto ora bo a yega na bo propio aeropuerto bo ta mira ku bo bandera no ta bula. Nos ta un gobièrnu sintá, kaminda ta un diputado di kultura ku ta traha pa RCN, ku tin masha miedu mes di pèrdè su trabou. Anto dor ku e tin asina tantu miedu di pèrdè su trabou, tur dia di nobo e ta trata di di sali na interes di Hulanda, di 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 kita kita Boneiru fo'i mapa, en todo kaso su kultura, su bandera, su himno, su identidat. Anto esei ta algu hopi peligroso. Nos ta un diputado di kultura ku de fakto ta den servisio di Hulanda pa mata e boneriano. Anto esei nos ta kere ku ta algu sumamente malu. Anto bo ta mir'é por ehèmpel na un aeropuerto, pero si bo kore rònt Boneiru tambe bo ta ripará, i si tur dia di nobo bo sali den kaya, si tur dia di nobo bo sintié Bo ta ripará ke Boneiru ku nos konosé no t'ei mas i nos ta spera ku lo tin ku traha p'en bai pèrdí. Pasobra lo no dura muchu ke ta pèrdí. Anto esei ta algu hopi tristu si bo mira den historia kiko a pasa na Hulanda, kiko a pasa na West Europa, ke a pasa na Afrika, ke a pasa rònt mundu durante Segunda Guera Mundial. Nos ta kere ku e loke nos a atvertí p'e lastimamente ta pasando. Nos kurason ta hasi doló. Tiki tiki bo ta sinti esunnan ku tabata pronadogonista, ku tabata esunnan pará na wig di e e Boneiru nobo aki ku lo bira ku lo bira esun mas mihó na mundu. Tiki tiki nos a sinti nan a kuminsá kanta otro ritmo tambe. Pero esei no ta pa nos odia nan ni tira lodo riba nan. No, nos ta yama nan bon biní seka nos ku fue tempu ya a bisa. Pero grupo di Da Sabra, otro gruponan a keda fomentá, waya konfó, primintí algu ku nos tur awe un bia mas ta ripará ku ne no ta e kaso. Anto nos tòg ta bisa wèl ta un speransa ku huntu nos lo por sali fe dje.